Hi, viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro aji bi ekdom Isor laga morom kura laga video ekta te back kurina ase. Apni khan dikhi ase, yate ama khara hoi kena ase. Last time ami khan para charity video ekta banaise. Bishi mon dukh kuri thakise, kinika kuribo na koi kena, etu brother Chingrin, tai laga opor te Konyak chukra thakise, tai 24 years hiningai thakise. Jawan chukra ekta hobole time te tai bimar hoi kena bishi mon dukh para school khan bi napuri kena eninka tai dukh pai na thaki laga ase. Etu opor te moikhan charity video banaise. Apna sob ke request kurise. Etu nishina apni khan para bhabna nakura laga enika ami bishi etu dikhi na bishi mon te bi bekaise. Etu khushi pa laga mon te beka laga ase de. Ami khan laga family members khan, Naga manu khan bi alag alag kiman manu para sai etu khan para modot kura dikhi na moi bishi mon te khushi paise aro suku pani bi olai ase. Etu para apna ke bishi firstly thanks janai di ase. Moi poisa total khan nakoa ke de, yate ama para apna khan logote khushi pa laga tai ki kobole mon jai, tai laga mon bhitor para kobole dibo. Etu piche aro moi apna khan ke poisa khan bi total koi dibo. Etu karne ama apni para he moi para modot kura nohoi, hoile bi yate sai kena thaka khan para aro alag alag manu khan para modot kura ase. Kunba toh koile moikhan para naam bi najane, dikha bi nadikhe, hoile bi moikhan laga dukh te sai kena, aro apna laga kotha huni kena, aro bacha laga dukh te sai kena modot kura ase de. Etu para apni takhan ke ki kobole mon jai, koi dibi de. Acha, aji bi etu YouTube bona, etu apuni bi bishi khushi pai ase. Aji bi bishi etu tate bishi khushi pai ase, hoile bi moi toh etu apuni khan te koa nishina ama khan te bhabna kuribi, aro ekta duita hoile bi bishi manu khan di ase, aro apuni khan te bishi khushi paise. Apuni khan ama khan dibole eku bi nai, Jisu hi di dibo ama. Aji tu bosti khan bi bishi di aro alag alag manu khan bi Sima Lotha hoile bi, Assam hoile bi, Konyak hoile bi, sob dise. Aro etia bi IC room te thaka ase, kinika olabo najane. Apni khan bi aro pray kuribi. Etu la karne bishi dukh paise. Etu karne aji bi bishi kotha kobole mon ase aro moi bi bishi najana pra aro apni khan te etu khushi pa, khushi koa etu kobole bishi khushi paise, kobole bi napare. Bishi khushi pa toh mon te hi bhabna kurise, hoile bi kobole napare, apni khan hi janibo. Aro bi IC room te thakise, ketia olabo napare, tai khan hi kobo. Ja toh kobole napare, bishi jaise poisa toh. Ami khan mota pra ekta duita hoile bi operation kurise etia, aru bi tai khan karne bishi bhabna kuribi, tai khan karne bishi tai pray kuribi. Etu karne etia bi dukh pai kena thakise, suku bi ola nai, kotha bi ola nai, enika thaka ase. Sob te etu jana ase aro jana etia ase. Harak rate ase karim chingde mang bong mai bi ka ta tang tam poi. Ese ka khi jiwa te ngani ba ba ma gang lau hai bi ba ma. Akem jiwa ya bi ma jam hun nang bi ma. Sinai mango parim, kui mango parim, hawan jisuk ake mango parim, chingu mango parim, ja nau rim, chai nau rim. Hasi nau li masuk la te hun ngun la pha. Hun ngun pha, pha patok te ya macham. La ta ka khi te la cham ngo wi han ma ken te gok bong mai pui. Bong mai bi akang lau cha kai ko sa sawang bong mai pui hanum ken te. Thank you. Moi koi dibo, last time charity video bana time te moi clearly koi dise, ama para Nagamese kotha toh iman kobole napare, hoile bi tai laga chokra karne tai sacrifice kurina koi dise. Etia bi tai kobole mon thaka toh, tai age te moikhan olop boise, etu time te bi tai bishi mon te khushi pa laga ekta, especially takhan bosti manu khan, student khan ke bi bishi khushi pa laga etu janai dise, aro moi laga side para bi bishi khushi pa ase, aro etu ekla nohoi, bosti manu khan para bi alag alag jaga para ahi kena hospital te log pai kena envelope di kena poisa alag alag dise, aro etu ekla nohoi na ami khan surrounding Naga manu khan nohole alag alag bahar te sa manu khan para bi bishi madad kurise. Kunba account te dishe, kunba ahai kena madad kurishe. Kiman bi khushi ase. Bhabana thaka nai, expect kura nai. Ajikali charity video khan bishi ase, iman ahibo ni koina, hoile bi poisa toh koile, total toh koile 61,500 ahishe. Hoile bi account te aha toh koile 31,500. Baba la account dishe, tai laga etu bimar manu laga baba laga, to tai la account toh koile apuna khan para dikhishe, olop problems hoi jaise. Transaction limit par hoi jaise. Etu para moi laga account bi moi comment section te, description te dia time te, moi laga account te bi bishi manu para pataise. Moi laga account te aji tak ahi kena moi olai kena ahishe. Etu 10,500, asol toh 10,489 thakishe, hoile bi olop milai kena 10,500 kuri dishe. To etia moi tai ke hand over kuribole ase. Aro bahar para manu khan madad kura kobi, bosti manu khan aro alag alag te Konyak manu khan hobi, nohole ama Naga manu khan, nohole kiman manu khan, dusra manu khan, tribe laga naam toh kobole napare, etu khan ahi kena bi prarthana kuri dia aro envelope dia karne sob milai kena 30,000. Ena hoi kena 61,500 takhan laga treatment nimite eninka ahi kena ase. Aro etia bi tai ICU te ase, first din admit kura toh hoile 30,000 para admit kurise takhan. Aro etu piche te etia toh 4 days hoi jaise ICU te admit kurina, etu para hodai takhan ek din te 5,000 nisina ICU te jai goi ase. Aro kiman bill olabole ase, etu bi kobo napare. Hoile bi apuna khan ke bishi thanks kobole mon thaka toh, apuni khan, moikhan para 8 tarik te charity banaise, charity banai kena etu piche te takhan toh phat jai kena operation lobo, operation bhal para lobole parise, hoile bi etia ICU te ase. Etu para apuna khan ke rukhi na prarthana te madad kuri dibi etu koi di ase. Moi etia yate apuna khan para bless kuri dia laga, moi la account te aha toh moi etia ama la hat te rakhi dibole ase. Etu para bi bishi ahibole thakishe hola, hoile bi baba la account toh main account video te dia wala toh hoile limit par hoi jaise. Etu para ek din toh hoile pura whole hoi jaise. To moi la account dia te tate bishi manu para madad kurise. Etu para moi ama la hat etu rakhibo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, five. Etu moi la account te aha laga ase. Apni duijon laga dukh sai kena na, ama na, etu para prarthana kuri kena tahan karne bi thanks dibi. Etu sob toh hoile moi para para nohoile bi Isor laga morom dangor jania para aro enika alag alag manu para 10 toka para loi kena 1000 tak manu para madad kura la ase de. Duijon laga treatment karne na. Etu para apni etu khushi para lobi na etu koi di ase. Ki apuna ke kobole mon ase, aro ama para bishi kobole mon hoile bi tai kotha nokolai. Sidha etu ase. Etu para apuna biya napai dibi koina bhabana nishina, mon te bhabana nishina apuna ke kobole napare. Aro apuna la bhabana nishina bi ama para kobo napare. Hoile bi moi para complete kuri di ase. Moi laga side para bi bishi thanks. Moi la maiki moi jun laga side para bi. Ketia moi charity video banai apuna para ketia bi nadibo, nohoile ignore nakore. Hodai madad kura karne thank you so much etu koi di ase. Etia bi takhan ICU te ase, ketia olabo kobo napare. Olop serious ase brother toh. Etu para apuna prarthana bi rakhi dibi aro lagile tahan logote bi log pabole pare koina moi narukhi na takhan laga account number khan rakhi di ase, phone number rakhi di ase, apuna khan para contact kurina kotha bi kobole pare aro narukhi na prarthana te bi support kuri dibi koina kiman manu madad kurise, thank you so much koina tai laga family, moi laga side para bi apuna khan sob ke etu koi di ase. Thank you, God bless you, see you in the next video. Sob manu tu bishi khushi pai ase de.